Wesha kugutumba impanuro twama twaguhaye ntazo wumva. Izo nzoga nitabi wiriguranye wa mukobwa wa mafoza, ibintu wirigura mukorera ubu yanduye sida kubera wewe. Kubera iki udahanurwa? Inzoga n'itabi n'ibintu bibi. Ehe, ubu uye wirigura boregwa usinda mu kabare, we ejo bundi watashe 12 z'agatondo. Kubera iki utumva? Sha, nanje sinogenda ntapfutse. Wewe wa mugabo, wewe nyene, wewe uri murandaba wewe. Sha, akana karoza ntiwateye inda. Ubu umuntu usigaye arara mu kabare ijoro n'umutaga. Ndakubwire wewe, wewe nyene, wewe uri murandaba wewe, wewe. Kubera iki mudahanurwa? Heba kunywa izo nzoga, uhebe gusambana, uhebe kurana ubwana bw'abandi utarakwiza imyaka. Ico nokubwira coco, tukihura gusa uzoba ugowe. Ehe, waravye rero mu Burundi bwose urazunguruka usanga nije ndi umusambanyi jenyene, nije mborerwa jenyene. Urutaro rero rusigaye ruca kuri mugufi. Sha, nuko usigaye umeze kwe, untunga intoke ngo je ndi umusambanyi. Hari uwo ndasambanya w'iwacu? Ntaco muba muvuga umuntu mumwicayeko, urabona? Kumbe yari wewe.